Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Un peth mae heddi wedi dangos bod ni y Cymru yn bobl hardy tough iawn, bod ni wedi gallu gwynebu yr elfennau'r hewllyd yma'n barod. Felly diolch yn fawr iawn i chi am eich cefnogaeth a'ch parhad. Ond yn syml iawn, be wy am wneud yw addunedu ein bod wy yn defnyddio, yn ei siarad hi ac yn ei hyrwyddo hi ac yn parhau i sicrhau i bod hi'n iaith sef flan nyge yn rhywbeth sydd yn perthyn y tu ôl i ddrysau ac yn barlwr cefen. O'r rhan i siarad hi, wy'n credu bod hi'n bwysig iawn bod ni'n parhau ar ymgyrch dechreuwch pob sgwrs yn Gymraeg, achos pan i chi yn wneud hynny mae'n syndod faint o bobl sy'n medru'r iaith, ac os yw honno yn sgwrs sydd yn digwydd yn gymdeithasol, mae'n cael ei gweld ac yn cael ei chlywed fel iaith sydd yn fyw ac yn gweithredu o ddydd i ddydd. Os ych chi wedyn yn defnyddio'r Gymraeg pa fodd bynnag ag y gallwch chi, defnyddiwch honno yn swyddogol gyda dogfennau, ffurflenni a defnyddio gwasanaethau sydd ar gael yn swyddogol trwy gyfrwng y Gymraeg, ac mae eto yn tanlinellu y ffaith bod angen defnydd i'r iaith. Ac yn ola, hyrwyddo a hybu'r iaith. Wy'n credu bod Lewis Aron fan hyn yn enghraifft berffaith ac yn enghraifft wych o addysg Gymraeg. Mae fel rhiant i drio blant bach, wy'n aml iawn yn cwrdd â'r rhieni di-Gymraeg sy'n simsanu braidd am rhoi addysg Gymraeg i'w plant a bydd yn amharu ar y Saesneg. Och a gwai. Felly wy'n credu bod hi'n bwysig iawn ein bod ni yn ei darbwyllo nhw, nid yn unig bod rhoi yr iaith Gymraeg ac addysg Gymraeg yn mynd i fod yn rhoi hyder a chyfle iddyn nhw yn y dyfodol, ond hefyd mae ymchwil wedi dangos wrth i chi roi dwy eithrwydd i blentyn yn y pen draw maen nhw yn tyfu lan i fod yn ddinasyddion sensitif, eangfrydig, ymwybodol a chyfrifodol, a chyfrifol hyd yn oed. Diolch yn fawr iawn i chi.